Lo ma? J I Kathar ahok ke hai lo ma? APHLC hai lo ma? No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! Hemprek longle tik! Netum sangse! Hemprek longle tik! Netum sangse! Tribal unity long live! Long live! Long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! APHLC long live! Long live! Long live! APHLC long live! Long live! Long live! Sar Kachep long live! Long live! Long live! Sar Kachep long live! Long live! Long live! Karbi Anglong long live! Long live! Long live! Karbi Anglong long live! Long live! Long live! Dima Hasao long live! Long live! Long live! Dima Hasao long live! Long live! Long live! Habe Pinpo long live! Long live! Long live! Habe Pinpo long live! Long live! Long live! Rong Asar long live! Long live! Long live! Rong Asar long live! Long live! Long live! No Autonomous State! Long live! APHLC long live! Long live! Long live! APHLC long live! Long live! Long live! J I Kathar hai lo ma? Hai lo! Hai lo! J I Kathar hai lo ma? Hai lo! Hai lo! J I Kathar haivekpo ma? Haivekpo! Haivekpo! No Autonomous State! No Autonomous State! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! Sar Kachep akhei pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Sar Kachep akhei pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. No. Long live! Long live! No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! Hemprek longle tik! Netum sangse! Hemprek longle tik! Netum sangse! APHLC long live! Long live! Long live! APHLC long live! Long live! Long live! J I Kathar long live! Long live! Long live! J I Kathar long live! Long live! Long live! J I Kathar aphan MP pahai nang ma? Pahai nang! Pahai nang! J I Kathar aphan MP pahai nang ma? Pahai nang! Pahai nang! J I Kathar MP hai lo ma? Hai lo! Hai lo! J I Kathar MP hai lo ma? Hai lo! Hai lo! APHLC hai lo ma? Hai lo! Hai lo! Socheng APHLC hai lo! Hai lo! Hai lo! Socheng APHLC hai lo! Hai lo! Hai lo! Mir apui ingjui koklo! Ingjui koklo! Ingjui koklo! Mir apui ingjui koklo! Ingjui koklo! A-form ta thangbak be, daksi hedi kaselam voivoi a-form si hedi keron kapilulelo lata. Arnisi han nilip anatthu ke Rengma Naga atum chinidetlo amat meeting dundedet. La BJP atum meeting. Hala MAC inut abang ke Rengma Naga ke mati. Halatum damlo lapen nominated MAC, lapen MAC Karbi amonit, damlo amonit avedet. Amat atum nangchevoi thuphak amat, la Orunodoi apotsi, ako xerox copy selamsi, ako keron damthusi, monit kepangrum. Bang hala Rengma atum ke tingkok lelo ahok lok pobon pu. Misa mesi daksi chebordunsi, di. Orunodoi ke-endun. A-Orunodoi kelong ke mathatha, chiklo jonsi 200 anat. Chiklo jon 200, la kelongdunji aphan, nipho throk line arjapdun nangji bo. A-form che-submit dun nanglang bo, poisa ko-an nang khoros nangji. Hala nipho throk arjapdun aparte, hala pugo, kheti choklem thurong asonte, la nipho throk angbong, suri kethom phli ta kelongthuji. Itum abang ke keludunlo lata Orunodoi puta. Orun Udoy, pa binong ke sunrise, pu na sunrise jilang ma lale. Aphrang odo, anya sunrise pu, arni kethur pu, na arni kethur jilang ma. Hala pu abang ke nangtum man chiklo jonsi 200 nangpi. Tuliram Ronghang, batai site helicopter nangpisun tu, lasi lakh pho akhoros. Ne, nangtum aphan nangkanghon varet lo ma lason. Ne, nangpilulo ende lage. Lasi netum ke APHLC vanglote. Orunodoi la self help atum anta BJP atum kechak 10,000 piji po bodi. 10,000 ke lake thang nangli nangtum anta chini lake di. Thang poisa ta li non ahut ke 10,000 ke. Lasi netum election hailote netum lakh 10 si kepiji. Kopilo 10,000 le. Thang le avela, misa masi pacho bai thap. La apot netum abangke la komatma risomar okarjang atum dak pen kat-etlo. Chennai damlo, Kerala damlo, Andhra Pradesh damlo, Kannada damlo, lapen La kadokave Vice President, la aline isi selamon pini thu. Election ningjejedet lang ke, neli ta kerem tang pekejok ta pon-elo. Cho aphrang kerempo abangke lake monit atum chininedet la BJP, Congress atum aphrang pen amonit atum aphan kapilu akam klemver mati di, la apotsi alanglitum pak thomvetlo cho council election ahut ta nangpidun ladak Langkercha pen ke. Non ke Langkercha, Khelemenlong, Socheng lapen ke Umpho. La-an pangrumpet rong phli pangrumsi non dak 2000 sose, 3000 sose amonit dak chetonglo. Lapen pini nang APHLC along nangkechepa-okdun loksi don 136 lo nangjoin dun. Lapen ako nangjoin dunbomji lang lapu jo dak abangke. Non ke dak ke BJP pen Congress, ASDC ke ave thupinlo non ke. Isi alam. La sa kechep atum ladak ke ho. Latum ke lake pachobei loklo. Latum keklem ke BJP ke RSS atum a-order ateng pensi keklem. RSS atum ke Manusmriti pensi keklem. Manusmriti along order do, halaso ateng pensi keklem. Manusmriti ateng ke la Shudra atum, tribal atum anta lo, halatum ateng ke. Anke monit akengpak pensi amahang kethek, lapu, latum ke gulam saisi. Latum ke gulam, ban saisi. Apot latum a-ok avi alongsi ban do, pusi pu. Latum ke lake recho ba officer, arleng kethe, mastor, clerk, heihui ke cheplang un-e pusi alanglitum kipu. La apot, la autonomous state kipi pulote lake recho ba CM, Chief Minister dokokji ke di. Lake pacheplang longlelo latum ke, lasi BJP atum a-manifesto along ke autonomous state kelongji pu alam ta ningjejedetlo latum ke. Kijutlo latum ke autonomous state alam ke, paningje ta longlelo, papeklem ta longlelo halatum ke. BJP le kehailo pulote tangte lake autonomous state ke lake varchor khangjang pu lake. APHLC ke, kehailo pulote, autonomous state abang ke lake pelong thuvekpo abang. Ningkan phong bong pelongvekpo netum abang ke. Self group atum. Group atum sai jokje si alanglitum dun titi le hadi. Alanglitum 10,000 piji pu. Self help group isi si. Kopusi lale business keklem idor pu ma lake. Lasi nelitum kechaklo lapen keklemji ke APHLC hanglo, hailote self help group atum aphan ke 1 lakh thu ke nelitum piji lake. Business keklem iji aphan, business aso keklem iji aphan. Non triple engine. A-engine ke lake triple engine lo, lake tribal atum aphan kapekoi lamlamji a-train abang lo lake. Angtan chongdam dam nangkok. Oi, lake angtan chongdam dam nangkoklo. Ahem che-o tekang-etlo. Apiso aso che-o tekang, ajahak atum ke pedan so chekaklo. Thi dam-olo, kithi arpum ta van longledetlo. Konatne kangbo dam, arnisi heta arni Maharashtra inut ako amen pu majok. Im Ronghang. Im Ronghang, Im Ronghang non ingbodetlo halata. Lasi nelitum kapelong thuji aphansi klem. BJP atum lake klem haihelo kapelong thuji aphan ke. Athema latum ke kapivir lokji aphansi klemlo ke BJP atum ke. Non RSS lake pen klemkle ave pu alam si. Lake Christian pu kali dei. Monit atum la Christian aphan papelang seletpo, papidun toi nangpo aphansi Christian pu amen ke-en-en. Seta Manusmriti along ketok ke Christian pu kali. Tribal kedo-an atum aphan, schedule caste kedo-an atum aphan ke latum ke gulam pusi pu. Monit kali pusi pu. Latum aphan ke. Latum apiso asomar ta ave. Apiso asomar anta bamun atum a-property pusi hadak ketok do.